yiem Mborqv Gaeqv mingh ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ longc ziangh hoc yietc zungv 4 norm ziangh hoc cingx daaih mingh duqv taux ຫຼວງນ້ຳທາ. ສະບາຍດີ, ນ້ອງມີຊື່ວ່ານາງອົບ, ຢູ່ຮ້ານອາຫານສາຍນ້ຳຟ້າ. ຮ້ານຕັ້ງຢູ່ບ້ານນ້ຳຟ້າ ເມືອງວຽງພູຄາ ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ, ຢູ່ລະຫວ່າງທາງໄປບໍ່ແກ້ວກັບຫຼວງນ້ຳທາ. ຖ້າໃຜໄດ້ກາຍໄປກາຍມາກໍເຊີນມາແວ່ອຸດໜູນໄດ້ເດີ້. ຂໍຂອບໃຈ. ຢູ່ຮ້ານເຮົາມີອາຫານຫຼາຍຢ່າງ, ສ່ວນຫຼາຍອາຫານກໍແມ່ນອາຫານທຳມະຊາດ, ມີປາ ມີຫຍັງທຳມະຊາດຫຼາຍຢ່າງ. ເຊີນມາເລືອກແວ່ເບິ່ງ ແລ້ວກໍເລືອກເບິ່ງ ເລືອກສັ່ງເອົາໄດ້ເດີ້. ຂອບໃຈ. OK, ແນ່ນອນອະ. Nqa'haav ຜູ້ນ້ອຍບ້ານ ອັນນາງສີມອນ ຢູ່ເມືອງສິງ ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ. A'maa, a'kaav naaiv a'maa, aeqv, kungx liuz i maeqv oc. Yungz muoz-lorqc mbaac kuv hiv njorngv aqv. Kiouv mangc ninh saepv maah. O, kiouv mangc naaiv nziuc lou. ຂອບໃຈເດີ້. Aa, ninh maengx nyangv ninh. ໄຂ່. ໄຂ່. ຕອນນີ້ເຮັດຫຍັງຢູ່? ໃຈຂີ້ເຫຍື້ອລ້າງເອົາ ໃຈຂີ້ເຫຍື້ອໃບໄມ້ຫຍັງນີ້ຢູ່ນ້ຳ. ເອົາໃຈຂີ້ເຫຍື້ອໃບໄມ້. ປຸງຊິງເຂົ້າຊອຍ. ໂອ້ຍ ຄູສຸດໂລ. ລາຍແມງໂນ ປຸນຈອບຈຽງ. ລາຍແມງ ຊຳກະຫຍັນ ຈຸມහිງກະຫວນຫວນ ຍາຄູສຸດນະ ມາເມຍ. ເປັນຫຍັງອອກ? ອາເຟຍ ຫຍັງເຂົ້າຊອຍ ຫຍັງອໍ ນີ້ມາ ຫຍັງເຂົ້າຊອຍຫົບທອງ. Iu-Mienh laangz yietc nzengc yiem cuotv deix mungh hlen jauv go nyei, jauv ndaauv nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv yiem fatv daaih taux buatc mbuo Iu-Mienh la'kuqv nzengc, jauv-dauh longc mueiz go nyei jauv. Yie ih hnoi yiem nyei biauv oc, yie se naaiv Zeux Lai Jiem nyei fu'jueiv, mbuo heuc Zeux Lai Jiem, domh mienh mbuo heuc Zeux Waanc Dingh. Wuov, yie haiz longx hnyouv camv gorx oc, nduov nauc ong mbuo, nyangc gux mbuo yietc zungv dorh jienv hnyouv guangc jienv ninh mbuo zinh nyaanh longc nyaanh camv nyei, mv baac ninh mbuo caux hnamv yie mbuo daaih yiem wuov ndiev nyeic guoqv deic-bung daaih naaiv gengh zengv go gorx, longc nyaanh camv gorx, mv baac ninh mbuo gengh dorh jienv hnyouv maaih hnyouv gorx. Nduov yietc zungv nzuonx taux naaiv daaih mangc taux yie mbuo yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung liuz, yie yaac mv maaih haaix nyungc oc, nduov haih daapc ziec nduov nauc ong mbuo miangh gux mbuo zingh en liuz se daaih ih muonz mbenc duqv norm hnaangx dieh, se maaih baengh wuom, maaih zaanv diuv daaih an jienv naaiv hnaangx dieh gorngv heuc naaiv mienh muoz doic yietc zungv daaih tengx miangh gux mbuo nauc ong mbuo nduov ndoh diuh suiz. Gorngv ndoh jienv gorngv bun nauc ong mbuo dauh dauh longx oc, dauh dauh maaih fingx ziux, maaih sokv nzie, wuonh nzuonx houc sin, mbaeqv nzuonx houc maengc. Ih hnamv mingh gorngv bun ninh maiv zeiz maiv naanc daaih, bun ninh cing gitv nzuonx, bun ninh baengh orn daaih taux naaiv. Gorngv aengx mingh dieh bung mingh haaix bung yaac gorngv mingh duqv tong, daaih duqv taux naaiv se nzuonx yaac bun ninh nzuonx duqv taux oc. Liuz daaih laengz zingh taux deix i dauh gorx i dauh dorc yiem Janx-Taiv daaih taux, liuz aengx caux jienv nauc ong mbuo miangh gux mbuo yietc zungv aengx daaih houc nyei 12 hnoi, aengx daaih buang gitv bun yie, nduov tengx yie ndoh suiz liuz yie haiz longx hnyouv, yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv. Hnamv daaih nduov nauc ong mbuo daaih taux naaiv mangc yie mbuo, mbuo gengh maaih hnyouv hnamv yie mbuo, yie mbuo yaac maaih hnyouv hnamv mbuo liuz, daaih yiem naaiv mingh nqa'haav hingv nauc ong mbuo daaih liuz nzuonx mingh se maaih ziangh hoc haih daaih, yaac mv gaengh ndongc haaix gox oc. Haih daaih se nqa'haav hingv aengx daaih taux naaiv daaih mangc Fam Weiv mbuo. Fam Weiv mbuo oix mingh nyei lorqc, nduov hnyangx-jeiv saqc lunx nyei, mv baac mbuo yaac yiem Janx-Laauv mingh Meiv Guoqv deic-bung se naanh mv noic duqv taux. Nduov nauc ong mbuo nzuonx mingh nqa'haav hingv se daaih nziaauc yie mbuo oc. Liuz ih muonz se laengz zingh taux naaiv mienh zungv, yietc zungv mienh muoz doic oc, yietc zungv dorh jienv hnyouv, dorh jienv hnyouv qaqv daaih guangc ziangh hoc guangc gong daaih tengx yie houc nyei mienh muoz, daaih tengx yie zipv nyei nauc ong mbuo miangh gux mbuo caux jienv naaiv Janx-Taiv mienh muoz daaih nziaauc. Laengz zingh gormx mbuo oc. Yietc zungv guangc ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei hnyouv se yiem jienv nyei, hnyouv mv haih la'kuqv yietc dangh oc. Yiem naaiv mingh se gorngv nzengc mbuo naaiv, tov laengz zingh. Mv haih gorngv nyungc aqv. Mv nzunc aqv, naaiv namh yie mv gorngv waac, yie naaiv namh mv deix mienh nyei ndo wuov, ndo wuov, haaix nyungc gong hnangv nor liuz aqv, naaiv namh bun mbuo yietc zuangx mienh camv hiuv. Mv dauh aqv, dangx naaic paux Iu-Mienh. Mbuo yietc norm laangz naaic ninh zuqc maaih dauh mienh dangx naaic gorngv paux Iu-Mienh naaic wuov, yaac maiv zeiz naaiv mbaanc, yaac maiv zeiz haaix nyungc liuz ninh dangx naaic gorngv benx yietc dauh paux Iu-Mienh. Nyic zong daaih aengx zoux ndo wuov mienh gox yiem wuov laangz zong, faam daaih aengx zoux sipv mienv mienh hnangv nor. Mv dauh hnangv nor. Liuz aqv, mv dauh aqv, yie mbuo naaiv, naaiv mbaanc, ประธาน mbaanc dauh ninh mv daaih. Liuz mv dauh ผู้ที่สอง oc. Mv dauh ndo wuov ผู้ที่สอง, horngh ผู้ที่สอง aqv liuz aqv, faam weiv aqv, faam weiv aqv, horngh ผู้ที่สาม. Yie mbuo naaiv mbaanc ภูดอนทัน aqv, benx hnangv nor. Daaih liuz aqv, mv dauh aqv, ndo wuov Fu'siouc Cing. Liuz aqv, ninh zoux ndo wuov แนวลาวสร้างสรรค์ yiem wuov ndiev Mungv Sing. Ninh gong naaic dauh benx ndo wuov แนวลาวสร้างสรรค์ yiem wuov laangz, dangc wuonx buv kuon. Wuov ninh nyei gorx yiem jiex Portland wuov, Dorn Seng wuov. Mv dauh naaic hnangv nor. Liuz aqv, ninh nyei sieqv dorn, mv baac liuz nziex jaax mi'aqv. Ninh sieqv dorn naaiv gunv wuov, zoux sieqv dorn naaiv hlo. Ndo wuov, ninh mbuo gunv sieqv dorn wuov, da'faanh mbuo mv dauh aqv benx wuov sieqv dorn nyei หัวหน้า. Yie mbuo gorngv สหพันธ์ wuov, yie mbuo naaiv gorngv สหพันธ์ wuov oc. Sieqv dorn wuov, ninh gunv sieqv dorn nyei jauv wuov, dorh zuqc haaix nyungc maaih โครงการ bieqc daaih dorh congx daaih bun mienh congx, dorh haaix nyungc daaih bun mienh zoux fai wuov nyungc wuov liuz aqv, haiz ninh tengx ndo wuov แก้ไข bun zuangx mienh camv. Yiem naaiv Mungv Sing, Janx-Laauv Deic-Bung, Iu-Mienh laangz, ninh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx, m'jangc dorn ganh yiem norm dieh, m'sieqv dorn ganh yiem norm dieh, weic zuqc gorngv meih taaih yie taaih meih. Ih zanc norm dieh naaiv mbuo mangc kungx m'jangc dorn hnangv. Ninh mbuo m'jangc dorn maaih ninh mbuo ganh nyei doic, ninh mbuo m'sieqv dorn maaih ninh mbuo m'sieqv dorn nyei doic, ninh mbuo maiv zorpc doic. Mv deix naaiv houh saeng fu'jueiv hnangv mbiauz. Ninh gorngv hieh mangc gaax paanx mv paanx, yie mangc daaih naaiv paanx nyei mv baac doqc mv dien. Dien hnangv aengx siepv mv dien. Siepv haih gueix mbu'ndongx nquaix nyei orqc. Zien loh. Naaiv aav yienc oc, aav yienc sengx yunh sengx nyei dorn sieqv. Mv daaih naaiv biauv-ziouv, aengx laangh ziouv tipv jienv oc.